Агәалашәаратә монета Александр Чачба нагӡоуп 925-тәи араӡын цқьа иалхны. Амонета адиаметр 60 миллиметр ыҟоуп. Ахаҭабзиара пруф лаикала инагӡоуп, 100 ԥсарк ицоит. Амонетақәа ргантә қәыԥшылара ҭырҷҷоуп. Аԥсны иналукааша ауаа асериа иаҵанакуеит. Атираж 300 цыра, асахьаҭыхҩы Џьапуа Баҭал Рушьни-иԥа. Амонета аверс аҟны иануп атеатртә ԥардеи атеатртә сабрадақәа ҩбеи ирылубаауа алабашьа зыҵыргәоу Александр Чачба ифигура. Иара убас амонета шаҟа ицо, аноминал 100 ԥсарк ҳәа, ашықәс 2018, аҩыра Аԥсны абанк, аҳәынҭқарратә герб. Ареверс иануп аԥштәы змоу атампамҳәырала Александр Чачба иавтопортрети, асценатә шәҵатәқәа рескизқәеи, иара убас асахьаҭыхҩы ихьӡи аишьцәа Диоскураа рхылԥақәа, аҭауадцәа Шервашиӡе Чачаа ргеральдикатә символқәа, ҵаҟа арыӷьарахьала иԥсҭазаара ашықәсқәа. Аԥсны абанк хәы змоу аметалқәа ирылху агәаларшәагатә монетақәа рыҭира ҟалоит Аԥсны аҳәынҭқарра акредиттә еиҿкаарақәа рыла.